nodra ivalavala ca. Ka yali dina sara ga vei koya na Tamada. Emeni. Kerei meda sa cuva sobu ena masu. Sa masu mada. Kemuni saka na Kalou sa sega ni yalani na nomuni kaukauwa se na nomuni gauna. Kemuni sa dau lewa na bula kei na mate. Keimami sa vakatusai kemuni ena neimami dui lakolako kei na veika kece ga sa yaco vei keimami. Dina sa bikai keimami tiko na yalo rarawa, ia sa tudei na neimami vakararavi vei kemuni, ka sa vakacegu kina na yaloi keimami. Keimami sa mai vakaotia vakalotu na neimami cakacaka loloma, koya sa qai bale oqo. Ni vueti keimami mada mai na butobuto ni mate ki na nomuni serau vakalou, ka vakaceceretaka na neimami vakanananu mai na bula dau veivukiyaki oqo ki na bula tudei ko ni sa tiko kina, kei na veika vakaiserau ka vakalomalagi sa sega ni veivukiyaki rawa. Ni keimami sa tiko ga ena kedra maliwa na veika e raici ka dauvuca, ni torovi keimami mai na Tamai keimami tawaraici ka tawamudu, me keimami dui rogoca na nomuni vosa ni veivakacegui. Ena vuku ga i Jisu Karisito, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Yaco mai na nomuni matanitu. Siga oqo na kakana e rauti keimami. Bokoca mada neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, na sega ni. Emeni. Dua saka na sere sa laurai, da lagasere, da dabe tu ga i ra. Kena gauna sa qo me sa na tau kina na imatai ni vosa, vosa vakavanua. Ena iVola Tabu. Solia ko Jiova na kawa tani ko Jiova. Me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Io, io, bea. Ina vanua na yavusa. Na uraga ni yavusa. Io, vei ira ga na veiwekani mai na veidela ni yavu cere duidui. Eda sa a cici mai na vanua Dulabe me da mai duavata ena vuku ni ena lolosiai ni sa mai a cici nona bula na au ei Dulabe. Vei ira ga na lo'u, na iliuliu ni wasewase, ni wasewase o Macuata. Io, vei ira ga na dikonesi i Delkusa. Io, vei ira ga na uraga ni talatala, na ilesilesi ni loma ni aba cakacaka o Rubu. Au uca ni siga levu ni siga ni ua me na dua na vosa ni vanua me baleta na uraga sa mai no galugalu no i Maada ina siga levu ni siga ni ua. Kau vakabauta e sa, e maka ni dua na e dela e va me baleta na uraga sa mai no uai. Na uraga sa no uai na yacana o Eroni Madigi. Na siga masucu ina na 1947. Ka mai a cici nona bula ni a 21 ni Okosita, 2020. Ka a mai a cici na i u'uva, uraga ni makali me au ei Dulabe o Eroni, o a mai Epeli. Ina 1995. Sa mai a ra ina na ulu na koni veiluai ni vanua Dulabe, e a na sa bula voli ga o mai ou. Sa malumalumu mai ou. Sa a ra va a voli mai na i avi na loma ni 1993, 94. Na 95 sa mai a cici o mai ou. Sa mai a ra ina na i u'u va au ei Dulabe. O Eroni Madigi. Se o mai Epeli. Eda ma a vasi yani na ivola tutu ni uraga na ui a waca. Sa mai no ui Maada, sa mai dusia u veicede e dua na idusidusi me muria i ona ai na yavusa. Eda bula i ena loma ni yavusa, da na yavusa vauraga o Rubu. Eda raica na nona bula o ia maka ni uraga dau ala vuivui varawarawa mai na veilewa e au dau vira eso. Maka ni dau rawai varawarawa nona veiluai na loma ni vanua. Uraga dau vosa vakadodonu sara ka dusi mai na ena gauna na vei a e cala. Se vei a li o cei, se uraga damudamu cava, se tobu, se jeke, se o cei. Ina ena gauna e dau vosa ina vakadodonu ka drai lavasia na uraga ni yavusa, i lavasia na uraga ni makali na dau loma ni yavusa. Ia ni ua sa mai no ui na i Maada me da sa mai a laca io vakalou ni siga ni ua. Ia e dua na uraga dau maroroya na lo'u. Na vei a au co sara ena vu ni lo'u ina yavusa e dau cola na uraga na uai. Ena gauna mai qaravi ina bose vakaibai, ena gauna dra cabe voli mai ina na uraga na italatala qase, ka na sa mai ovola ni sa ina loma ni vale i Dulabe, ni sa mai u ina loma ni aba cakacaka o Raubu na bose vakaibai. Dina ga ni sa mai araia voli na ivau ni Epumai. E maka ni yalokisi. E ua ina io ga na lou. Ka rawa ina me mai qaravi sara vasia na bose vakaibai ni wasewase o Macoa ena dau loma ni aba cakacaka. Kau vakabauta ni ma vasia au na ivola tutu ni uraga i. O mai Epeli sa kai Olu ni Abaama me ara na uraga ni makali ni Dulabe. Sa kai ni Olu. Mai na gauna ni veivola me yacova mai na 20, 20, ia sa kai ni Olu. Dau maroroya na vanua, maroroya na yavusa o Raubu. Ina veiaucau sara se na soko ni vavanua e dau qaravi ena loma ni yavusa vauraga o Raubu. Sa mai dani ida o mai Epeli. Ka sa mai dana no veiceda e dua na ivakarau me da raca na aina yavusa. Na vei eso dau vaulewa ina. Se cava na era na loma ni yavusa. Na yavusa vauraga o Raubu se na loma ni vanua o Dulabe. Dau dusi mai ena vakadodonu ena amo ni sa levu. Na veisala eso, ma na veivakasala eso, ma na dau dana mai na baua. Me rawa ina na veiasia ena ni bula ina na vanua, na loma ni vanua na yavusa. Vakalevu sara na dra ni da ovola me balea na uraga i. Vakalevu sara. Ia dina ga ni sa balavu noda io. Noda mai lolosi ina io sa voleka ni dua na macawa ia da lolosi ina io. Da agi io na vanua Dulabe ena vuuna na uraga i. Ni ua, sa mai dani ida vakadua ina, eda sa na maka ni racia viro. Ka sa na balolo levu ga ni vakanananu. Na vei a sa mai dana no. Me balea na yavusa, me balea na vanua Dulabe, na ena vanua, va ina ena lou. So e bea na vica na laga na itutu lelea, o mi rawa, ni siga levu ni siga ni ua. Ka da nuia ina u ni na gole ina vakacegu. O mai Epeli, ka da ia vuli mai na vakacegu. Ka maka sara ni da na agi sara vakalevu. Balea ni sa lao ina sala, ina dua na siga, eda na muria viro ga na io rawa ina nona vale na Kalou ni siga ni ua. Ko ia sa bula ina na vanua, na veiuraga, na veidela yavu duidui, meu cavu mai ina io viro ga na uraga na italatala, na ilesilesi ni na liuliu ni wasewase ni lo, wa, Macuaa. Io viro ga na dikonesi. Io viro ga na liuliu ni aba caca, lesilesi ni bose o vina uraga talatala. Au mai uca e siga levu ni ua me dua na vosa ni veivakacaucauai ni vanua me balea na uraga sa mai no i mada, sa maka ni draidrai, sa bua ni levu. Gauna me na tau kina na vosa ni vuvale. Gauna sa cabe mai ina. Malo ni vanua. Dua be. Kai Parataiso. Parataiso. Kai vao ai via. Eso. Press, long press. Mai Vailiuloa, a Kuiva tiko. Na ki Vesoni lualua. Tauna. Sa mai Olu na yacana. Vesoni lualua. Tauna. Vesoni lualua tauna sa kai vakawai ina vuvale mai na uluulu ni sika, toatoa uluulu ni sika, ena makali o Nabarei, ena yavusa o Sawaniduna, ena oro o Vaulovona. Meu vakarua ena viro ena oro o Vaulovona. Na yacana o Elenoa Yalewanikana. Elenoa Yalewanikana, na marama ni Nabarei, e vasu i vale ni maau, na itoatoa vale ni maau, ina makali o Namao, ina oro o Ubu. Elenoa e Soni. Na luvedrau, na rua sa noqu. Na iava ni agani. Sa bula o Leolu. Sa lako. Ni vanua da na lako vakauco. Ia e dua na isema kaukauwa vei iko na vuvale e Dulabee. O Namarei e Valimau. Dou ia voli. Kuria mai na sa levu ni sucu. Sucu nei mai nei ou. Ena mai ou sucu. Na uraga ni Dulabee. Ia na vica na tutu. Me bale wale ga na awa e basia mai ina. Ramati. E dua na yaca dau acivi voli ina uraga i o Akui. Na loya. Dau a voli ni ma loya ga o na yaca. O ia ma dau loya ina u na vanua i o Dulabee. Ena maroroi na vanua. Ena lou. Ma mai soli cena me maroroya i. Tou mai soli ai valelevu. Ni bola agane. Ena ki uraga ui macuai. Na oro i sa ena i aolu. I o oro maua i o i delana. O na vanua. Dau ovoli o ni mana oro ni valu. Dau vai ovoli ina. U sa kai toi sobu mai. Wala dam. Kerekere sa. Sa gauna sa. Gauna ni bula. Sa cabe mai na lou. Sa gauna vou. Sa kai cavu ca'e mai ini. E ina. Na lewe ni makani. Meu na mai io ni ua, meu na kai yaco mai, meu mai raca o na oroi. Vali vuci meu makani ila se o cava bau ina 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 bau. E rua na makali. Wa uria ga ba. U vala io ba ra. U sa mai vala io ga ina u sa ba makali o. Makali o Dramea. Makali. Cere a cewa. Cere a cewa. Dou lako mai na yavusa o Maana. Sa e voli ga i. A kai mai o Vua. O nona yaca. Maroroya vei rua na itoatoa. Toatoa o Wainisevu. Kei na itoatoa. Valerio. Ena vica na tutu ga ni vuvale. Au de vakaraica ina. I cemi au na ina vusa. Niu vakarogo i niua. Bau na vuvale i sa vakalevu ena ole dau vala. Sa lai rogoca sara mai vala ni vanua i voli mai. Au de vakadei ina i cemi au. Vuvale i. Au na i Dulabee. Au sa io na lesilesi, bose o Viti. Au lai mai me veiqaravi. Loma ni yasana o Macua'a. Sa io na vanua. Meu gole mai, meu vakalusia mai na meu iyau. Meu gauna. Meda mai alaca. Na loya. Bona ena ole sa rogoi. Au maka ni bale. A rawarawa. Dua na itutu a lako mai. Maka ni tutu. Mai dua io noqu vosa. Vosa bale io. Cemi au na uraga ina marama. Au sa io na vale ni soalou. Vale ni qaravi Alou. Ina siga ni ua, maka ni balavu. Sa bau na ena liu. Kena gauna oqo me na rogo kina na itavi mai na lotu. A vola vei keda na iVola Abu, na ka sa vakaitavi kina na ligamu. Kita sara na kena igu, sa sega na vuku se dua vei ira na cava sa ui vuravura. Dua ga na moni sa levu ni sa gole ina, sa i koya na ibulubulu. Io bea. Au uca ena vuuna na ilesilesi ni Bosovi ina uraga ni alaala. Au uca e ga vei ira na vuuna na kasa veivue. Au uca ena vuudra na ivavaoso ena loma ni Odulabe. Meu vola vakalelea na bula vakayalo nei Eroni Madigi. Eroni Madigi e a rau mai dua na gauna balavu na iu'u vakasi ni mai cegu na iu'u ubuubu. Sa mai sosomi ina o Eroni Madigi me sa ra na iu'u vakasi. Bau donu noqu vakasama de voleka ni yabaki 9 se voleka sara ni yabaki 6 nona rau mai na iu'u vakasi. O ia e dua na dauvunau, e dua na ama uraga dau ona vakalevu sara na lou. Ni mami mai bula donu mai inia, mami na yabaki i. Me yacova na gauna mai ura ina na iu'u vakaveiliuai na vanua. E sa mai vakacegu ina na nona u'u vakasi, me sa vu o Rupeni Rasega. Sa mai adavai na au na vanua. E maka vakadua ni cegu vakadua na nona vaiavi inia ena lou. Me yacova na gauna e mai vakacegu ina na u'u vakadauvunau. Ka sia voli go ia me karau voli ga na cakacaka vakadau cakalo masumasu. Mai na gauna vesu ina vesu ni Avamai, sa mai erea ga vei rau na vakacegu, bale ni sa vesu ina vesu ni Avamai. E dua na uraga e maka vakadua ni dau bunuda na ira vakadua na ivua ni lou. Niu vakasama ina na loma ni yabaki i ni karai voli na veivakalouai. Au kai curuma na nona vale meu lai veisiko, meu rau curu vale. E olu na iau, a kai au na veicegu. O rua rau dau, rau makasoni dau veivosaki vakalevu. Bale ga ni ma o ga na inana ena iubuubu, ka kiu na inaku. Kai bau ina nona vosa veicegu. A mai radravu. E vica na au dui a vola veicegu. Dua. Mo uni dau vakacora vakadua i loma ni valenilo'u. Me vakacori eso na umu ni lavo. Me bau ga i lomada na ama. Ena arua. Au erea mai radravu. Me vakabulabula ai na komiti ni masumasu vei na veivakalouai na dau loma ni oi na lo'u. Ena olu. E sa mani yaco na veisau. Mo u vakadua ni dana ira na ivo ni lo'u. Ia na dua na itutu. Au makanu mai olova ina. Au mai vakadewa ina vei drau na komiti ni vakalouai. E vakacurumi cake sara na ou bose vakarau. E so na veisau, masia na uraga sa mai noi mada. Me balea ni ena cakacaka voli ga na lo'u ena dela ni vanua. Da sa rogoca na itutu e rua. Ni drau a maroroya na lo'u ena dela ni vanua i. Ia sa makani kei rogoca o ia. Isa na au vei ida yadudua sara. Eda mai io ena bogibogi ni ua. Sa yaga meda na lesu ni noda dui ioio. Da kai sarava na noda dau maroroya na lo'u na uraga sa mai dani ida. Meda kai sarava na ua ina lo'u ena noda dui dela ni vanua. Boda sa raica ni gauna ni ua sa bo vakasabusabu ai ka vakamalumalumu ai na cakacaka ni Alou. De au vei vei ida na maua sa mai dani ida na bogibogi ni ua. Meda maroroya na lo'u. Balea na lo'u ena kai maroroi ida ena veisiga ni maa. Io sobu na uraga na ialaala kase. Io sobu na lewe ni vavaoso ena vu'una e ga na iliuliu ni abacaka. Na vu'una e ga na kase veivu'e e idra na lewe ni vavaoso ena io ni lo'u i Dulabe. Au uca meu vakamacala vakalekaleka sara na bula vakayalo na e mai Epeli na bogibogi ni ua. Makani balavu sa bona na levu. Kena gauna me sa rogoci kina vei keda na vosa ni Kalou. Tei saka ni noda lesoni. Kune saka mai na Raivola na Dauvunau, kena wase levu e 9. Dauvunau, kena wase levu e 9, ena tikina saka ga e 10. Ka saka vaqo na kena rorogo: Ka kece ga sa vakaitavi kina na ligamu, kitaka ga ena nomu igu. Sa sega na cakacaka, se na vakasama, se na kila ka, se na vuku, ena ibulubulu ga ko koya ko sa lako tiko kina. E saka na matai ni noda lesoni ena Veiyalayalati Makawa. Lesoni ena Veiyalayalati Vou, kune saka mai na ivola i Paula. Matai saka ni ivola i Paula i vei ira mai Korinica, kena wase levu saka e 15. Tekivu saka na noda rogo lesoni mai na tikina e 42 ki na tikina e 44. Ena qai lai tomani saka tale na tikina e 55 me yacova ni vacavari, me yacova na tikina e 58. Matai saka ni ivola nei Paula vei ira mai Korinica, kena wase levu e 15, mai na tikina e 42 ki na 44. Vaqo saka na vosa ni Kalou: Ni sa tei, sa yago. A yago dina ni tamata ni sa vakaturi cake tale, sa qai yago vakayalo. Kevaka sa dua na yago, sa vaka na bula vakatamata, sa dua tale ga na yago, sa vaka na bula vakayalo. Me vaka na ka sa volai, ko Atama sa taumada sa caka me tamata bula. Ko Atama sa muri ka sa caka me yalo, sa vu ni bula. Mai na tikina saka e 55 ki na 58. Ko iko mate, sa i vei na nomu batigaga? Ko iko bulubulu, sa i vei na nomu gumatua? Sa kena batigaga na mate na ivalavala ca, ka sa kena kaukauwa na ivalavala ca na vunau. Ia, meda vakavinavinaka vua na Kalou, ko koya sa solia vei keda meda gumatua sara ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Koya oqo, oi kemudou na wekaqu, na wekaqu lomani, mo dou qai tudei sara, mo dou kaukauwa ka yavala, mo dou uasivi cake ena cakacaka ni Turaga ena gauna kece ga. Ni dou sa kila sa sega ni ka wale ga na nomudou cakacaka ena vuku ni Turaga. Vosa ni Kalou sa rogo vei keda edai, e nuitaka na nona veicegu vei na Kalou. Sa na soli saka tiko na gauna vua na tuirara levu ni tabacakacaka i Bau, na nodra golevi na wekada na Idia. Sa tiko vata kei keda na mataka edaidai, ni bera ni da qai lagata na sere ni vakavinavinaka. भाइयों और बहनों और तथा बच्चों, आज का इस समय का सूचना है, वो सबोपदेश को तीसरा अध्याय पहला पद और दूसरा पद में लिखा है, हर एक बात का एक अवसर और प्रत्येक का काम का जो आकाश के नीचे होता है, एक समय है। जन्म का समय और मरना का भी समय, बोने के समय और बोए हुए को उखाड़ने का भी समय है, रोने के समय और हंसने के भी समय है। आज जो ये सूचना है और आज इस शोक का दिन में हम परमेश्वर को धन्यवाद करते हैं कि हम सब इकट्ठे होकर कहीं भी हम हैं, ये गिरजाघर के अंदर में चाहे हम बाहर हैं, लेकिन सबके लिए ये स्वागत है कि परमेश्वर के ओर जितना परमेश्वर का दास यहाँ बैठे हैं, ये सबके स्वागत सबके घर में और सबके जीवन में और सबका ये हम लोग के शोक और मुसीबत परिवार लोग के लिए भी हम सोचता है। आज जो ये समय है, थोड़ा देरी के लिए हम बातचीत करता है कि लिखा है धर्मशास्त्र में, जन्म का समय है और मरना का भी समय है। भाइयों और बच्चों, जन्म का समय है और मरना का भी समय है। हमारे पास बहुत सवाल है कि हम सवाल करते हैं, क्यों हम मर जाता है, क्यों और दूसरा को मर जाता है, क्यों को बीमार होता है? क्योंकि भाई और बच्चों, वो सब समय है। मौत के लिए हमें परमेश्वर को विनती नहीं करा जाए। मौत के लिए परमेश्वर हमसे बातचीत नहीं करा जाए, क्योंकि मौत एक चीज है जिसमें उसके पास समय है। आज हम खाना खाते हैं, आज हम पैसा को कमाते हैं, लेकिन एक दिन हमें मरना चाहता है। और दूसरा भी बात है, मौत के जो शक्ति है, उनने कहा कि हमारा जीवन वो परमेश्वर के हाथ में सब कुछ है। हमारा पास कोई अधिकार नहीं है, ना तुम्हारा पास कोई अधिकार नहीं है। सब परमेश्वर के हाथ में सब कुछ है। वो नहीं है कि हम बीमार हो जाता, हम मर जाता। नहीं, हम भी सके ठीक हो जाता और एक दिन भी मर जाता, क्योंकि हमारा जीवन और हमारा सब कुछ हमारा हाथ में नहीं है, ना तुम्हारा हाथ में, ना कोई के हाथ में, वो सब परमेश्वर के हाथ में है। और तीसरा सूचना ही है, परमेश्वर ने कहा, धर्मशास्त्र में लिखा है कि परमेश्वर के अधिकार वो है, हमारा पास कोई अधिकार नहीं है, ना तुम्हारा पास कोई अधिकार नहीं है। आज एक दिन का समय है, हंसने के समय, बयान भी सके रोते के समय। जैसे एक कहावत है हिंदुस्तानी में लिखा है, आज हमारे घर में जब बने, बयान भी सके तुम्हारे घर में जब बन जाए, क्योंकि जन्म के समय है और मरना के समय है। तीन सवाल को हम कहता है, ये सवाल ही है, कहाँ से हम आया है? दूसरा सवाल है, कहाँ हम करता है? तीसरा सवाल, कहाँ हम जाता है? भाइयों और बच्चों और बहनों, ये हमारा सवाल है और ये सूचना तोरा से लिए है कि हमें यहाँ से लौट के जाना है और याद करना है कि मरना के समय है, जन्म के भी समय है। धन्यवाद। परमेश्वर के आशीष सबके जीवन में प्रवेश हो। Vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni rabailevu tiko na nona veikacivi na Kalou vua na lewe ni mataqali ena vanua vakaturaga o Dulabete, sa sega wale ga ni Jerusalemi, sa ra vakadewataka yani Samaria me yacova na yasayasa kei vuravura. Sa yacova rawa na tikina oya, da sa vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni nona veikacivi, ena vuku ni nona veitalai. 281 ni sere, noda sere ni vakavinavinaka. Ni toro mada mai Turaga na Kalou, vakania edaidai na yalo ni keitou. Sureti keda meda sa tucake, da sa vakavinavinaka vua na Kalou. Nona sere. Keitou mai. keimami rogoca na nomuni vosa na Turaga. Na vosa me vakataudeitaki kina na bula kece sara. Keimami tiko na nomuni vale. Vakakina vei ira era vakarorogo tiko ena taudaku ni nomuni vale. Na nomuni vosa mo ni vosa kina vei keimami vakamatata, vakadodonu sara. Ena draki keimami sotava tiko na gauna oqo. Neimami sa mai talaca dua na turaga ni vanua vakaturaga na yavusa. Era sa lesu tale yani vei kemuni ena vica na siga sa oti yani. Keimami kerea na veivuke ni Yalomuni na Yalo Tabu. Vakataudeitaki keimami ena rarama ni nomuni vosa. Keimami na rogoca tiko ena mataka edaidai. Ni na kina na nomuni vosa ni a kaya, ena takali ko lomalagi kei vuravura. Ia na nomuni vosa bula na Kalou e tudei tu ga ka tawamudu. Ni yalovinaka ni vosa mai vei keimami, keimami vakarorogo tiko na nomuni tamata. Ena gauna dredre, gauna bibi, na gauna vata vakaoqo. Ni sa yaco tiko na nomuni lewa na Kalou ena loma ni vanua vakaturaga oqo. Ena vukumuni ga Jisu, sa nomuni ga na vosa. Sa neimami Turaga, sa yaco me neimami vakabula. Emeni. Oqo e dua vei ira na iotioti, na iotioti ni turaga ni mataqali ena loma ni vanua vakaturaga na yavusa. Eda sa mai talaca ena mataka edaidai. 1996, au a yaco mai ena loma ni nodatou vanua vakaturaga. Ia era se bula kina na marama ni yavusa kei iratou na turaga ni veimataqali ena loma ni yavusa vakaturaga oqo. Sa oti, sa mai kacivi tiko na nodra bula. Era sa gole yani ka ra sa tekivu cabe mai na turaga ni veimataqali. Era sa ka vovou ena gauna eda sa lako curuma oqo. Ia oqo sa kena iotioti vei ira e dua na itaba. Era maroroya mai na vanua oqo. Era maroroya vata kei na kena lotu. Ena gauna era a cabe yani kina me ra sa lai kerea ki na Bose o Viti me sa dua na tabacakacaka vakaitalatala. Se yacana kina na tabacakacaka na yavusa. Sa qai lai yaco e muri me sa na yacana o tabacakacaka Korotubu. Qo na kena iotioti. Era veiliutaki tiko ena gauna oqo vei ira na noda turaga ni yavusa, turaga ni veimataqali, ia era sa taba vovou. Vei ira oqo era maroroya mai ka ra vakatorocaketaka mai na loma ni yavusa vakaturaga me vaka tu oqo na kena irairai na gauna eda donumaka tiko oqo. Kemudou na veiliutaki ena gauna oqo, na cava tale dou na cakava me vakuria ka tosoya tale yani na vanua era sa mai cava tu kina vei ira na qase? Sa kena iotioti oqo. Sa kena iotioti oqo. Sa ra liu kece yani vei ira na nona itokani. 2017, au sa lesu tale mai. Sa mai tiko tale oqo. Keirau sa baci mai sota tale kina. Sa taroga vua, sa balavu na nomuni tiko. Sa tukuna vei au ko koya, au sa waraka tale tiko mo lesu mai. Io, au sa tu qo. Io, au vakacegu. Sa qai kaya vua, sa dua na noqu kerekere. Au kerea mo dou sa na qarava na bose ni yabaki. Sa kila tiko qo dou tou turaga levu. Sa qai tukuna na turaga ni mataqali, sa na yaco me vaka kina. Qori na iotioti ni itavi mo na cakava rawa. Na iotioti ni itavi mo na qarava rawa ni bera na nomu biuta na vuravura oqo. Sa vakaio kina. Baleta oqo e dua na rula tiko oqo. Ni sa vakadavora o koya na nona laini, ia o keda kena voda na qai tini kakase ga. Ni sa biuta tu o koya e dua na laini ena vuku ni vanua, e sa koya sara ga ya. Iko mo kalove ga mai kina. Kevaka e sega, sa na qai nomu cakacaka na kakase. Koya na dei tu ga da rogoca na vosa e tau tu na mataka oqo, ni sa vakadavora e dua na lewa. Na lewa ya na sega ni veisau rawa. Ia na nona maroroi voli mai na lewa, koya e vaka tu oqo na kena irairai. Eda yaco mai vakalewelevu meda mai talaici koya tiko ena mataka edaidai. Dua na Siga Tabu, qai kidacala o koya, au sa tu i loma ni nona itikotiko oqo. Yakavi ni Siga Tabu. Qase, se vakacava? Io, e dua na leqa tiko vei au. E vakacava? Dua na ika au kania mai Tabia na mesa. Au sa gaga tiko oqo. Mai, kakua ni leqa. Mai, tu ga oqo na kena wainimate. Ni dabe ke. Au sa qai dabe. Sa qai solia tu vei au o koya na wainimate ni gaga koya tiko vua. Oqo na dua na joke waidroka. Meu gunuva tiko, meu gunuva tiko, me yacova ni maca vakadua na joke oqo, sega ni dua na ka au vakilai kei tequ, sa tukuna vei au, sa bula oqori, lako yani, daru lai gunu yaqona. Na isolisoli e tu vua ena nona veiliutaki ka vakauasivi mada ga na nona maroroi mai na lotu. Da rogoca tiko na kena itukutuku. Ia qarava toka mai na lotu. Ni gauna sa mai biu kina usausa ni domona na ivu ni vanua, sa kerea o koya me sa na qarava ga na vanua. Sa na solia yani na itavi ni lotu me ra vakuria yani o ira na itaba era sa muri tiko mai. A bolei kina vakalevu na noda tiko ena mataka oqo. Au sa bolei kemudou sara ga na turaga ni mataqali vovou dou sa tu oqo. Sa bolei kemudou sara oqo na ka ra sa caka mai na qase. Sa na vakacava? Na nomudou gauna, na nomudou veiliutaki, na nomudou maroroya na lotu, na nomudou maroroya na vanua. Baleta e tukuna tiko na vuku, na ka sa vakaitavi kina na ligamu, kitaka sara ena nomu igu. A sega na cakacaka, se na vakasama, se na kila ka, se na vuku, ena ibulubulu o koya ko sa lako tiko kina. Dua na vosa vadua oqo. Na yacana mada o Loya. Ia au qai kaya oqo vosa vadua, ka sa dau vakatulewataka, sega vakadua ni veisau. Na nona nuitaka, na nona dinata na nona itavi ena loma ni lotu e kacivi kina, ka vakauasivi tale ga ena loma ni vanua sa veiqaravi voli kina. Na noda bula voli ena vuravura oqo eda lako voli kina, sa yaga meda kila, eda sa lako tiko ga yani ki na ibulubulu. Qori na icavacava ni noda ilakolako ena bula oqo ki na ibulubulu, ka da sotia toka ni sa koya na noda icavacava, sa i koya ga na mate. Na ibulubulu na nodra koro o ira era sa mate. Sega ni rawa ni da bula vinaka tiko, sa lai tiko na ibulubulu, sega. O na qai waraka ga na gauna mo na lako yani kina ki na ibulubulu. Ko na qai waraka tiko ga na nomu siga ko sa na toki yani ki na ibulubulu. Sa kena ibalebale ga ni sa dusia tiko ga na mate kei na ilakolako eda sa lako tiko kina. Ia sa dua na ka bibi meu vakadeitaka vei keda ena mataka edaidai, sa i koya ni bera ni da lako yani ki na ibulubulu, sa na yaga mo raica, mo ciqomi Jisu Karisito rawa, baleta ena lai matata yani na nomu ilakolako ena taudaku ni bulubulu. Na ilakolako ki na ibulubulu kei na ilakolako ki na taudaku ni bulubulu. Turaga oqo sa da rogoca oti na kena itukutuku. Eda vakavinavinakataka na nona dau ogaoga voli ena loma ni lotu. Da vakavinavinakataka na nona itutu, ka kece ga ena loma ni lotu. Kena ibalebale eda yalo vakacegu. Kemudou na gone, kemudou na vuvale, na mataveiwekani, sa yaga meda yalo vakacegu ena mataka edaidai baleta ni Turaga oqo sa ciqoma oti na Turaga me nona iVakabula, ka sa vakayagataki koya tale ga ena loma ni lotu, ka sa kaya kina o Paula vei ira mai Korinica, e sega ni ka wale na nomudou ogaoga ena loma ni lotu, baleta ni sa tu vata ga kei na ka e vakarautaka na Turaga me baleti keda. Sa qai vo na kena ikarua ena itaudaku ni bulubulu. Sa na sega ni yaga meda qai rarawa kina vakalevu, se yaga meda tagi vakalevu, baleta eda sa talaca tiko ena mataka edaidai na turaga ni mataqali oqo. Rau sa sota oti vata kei Jisu, ka sa solia na nona bula, ka sa vakayagataka tale ga na nona bula me cakacakataki kina na loma ni Turaga ena loma ni vanua vakaturaga oqo na yavusa. Dusika tiko o Paula vei ira mai Korinica ena lesoni ena mataka edaidai, ni sa na yaco yani oqo, da sa na lai maroroya na yagodra. Da sa na lai tea tale yani na yagodra ena loma ni soso. Tukuna tiko o Paula ni gauna sa na tei kina sa qai vakasisilataki, ia ni gauna sa vakatura cake tale kina sa qai vakaiukuukutaki. Ni gauna sa tei kina sa qai malumalumu, ia na gauna sa vakaturi cake tale kina sa qai kaukauwa. Ni sa tei sa yago dina ni tamata, ia ni sa tu cake tale sa qai yago vakayalo. Ena taudaku ni bulubulu sa i koya na tu cake tale mai na mate. Sa i koya oqori na noda yavu ni vakabauta na tamata lotu vaKarisito, na kaukauwa ni tu cake tale mai na mate. Kevaka sa sega na tu cake tale mai na mate, sa qai tukuna o Paula ena rarama ni nona vosa, a ka wale ga na ivunau, sa ka wale na ivunau. Levu ni vunau eda rogoca sa ka wale. Sa ka wale tale ga na noda vakabauta. Qai tukuna o koya, keitou sa qai kune kina ni keitou sa lasulasu vei ira tamata kece ga, keitou sa qai vakaloloma, vakaloloma sara vei ira tamata kece ga. Sa tu ga vei keda na noda ivalavala ca. Au via dusia tiko ena mataka edaidai, ena taudaku ni bulubulu sa wawa tale kina na Karisito. Na Karisito ga ko a vakabauti koya, ko a ciqomi koya ena nomu bula ena vuravura oqo, ena taudaku ni bulubulu sa tu tale kina na Karisito. Eda na lai sota tale kei na noda Turaga ena taudaku ni bulubulu. Au nuitaka tiko kina ena mataka edaidai ni vakarau meu tinia tiko na ivunau ena mataka oqo. Ia, sa na yaga meda raica ka vakadinata sara ki na noda bula. Ni bula ena vuravura oqo, ena kalougata vakalevu ni da ciqomi Jisu Karisito me sa noda Turaga ka noda iVakabula. Baleta na ibulubulu kei na taudaku ni bulubulu, na tucake tale mai na mate kei na noda Turaga o Jisu Karisito. 224 na sere, sa tucake mada, lagati na sere oqo me sa tini tiko kina na noda lotu ni veitalaci vua na turaga na mataqali ena mataka edaidai. Vinaka na sere. Vinaka na sere. Vinaka na sere. Vinaka, vinaka na sere. Na sa vakalevu na nodra bula na nomuni tamata, na nomuni vale a dau rogo kina na domodra, na nomuni vale era dau vosa kina ena vuku ni vanua. Na itutu tabu oqo era dau vakadewataka tale ga kina na nomuni vosa bula na Kalou. A mai cava na itavi, sa oti na kena raici tale ni ra tiko voli ena dela ni vanua vakaturaga oqo. Sa na sega ni qai rogo tale na domodra ena dua na gauna. Ia keimami vakavinavinakataka ga ni sa tu voli na mawe ni nona cakacaka, nona veiqaravi ena loma ni vuvale, ena loma ni vanua, ka vakauasivi ena loma ni nomuni lotu savasava na Turaga. Vakarau me keimami vakasuka ena nomuni vale ena mataka oqo. Ni yalovinaka ni vakasukai keimami ena nomuni vakacegu. E dina ni keimami sa vakacegu mai na neimami cakacaka kece ga. Keimami sa gole yani, ia sa na qai salamuri keimami na nomuni valavala na Turaga. Na masu e cabo ena vakavinavinaka ena vukumuni saka ga Jisu, sa neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Emeni.